He maha ngā pakihi Māori i raru nui i te taenga mai o te mate Karauna ki konei me te noho rāhui whakamohoao a te motu. Heoi, ko te wā tēnei ki a Matariki, he wā hou hoki mō ngā pakihi Māori kia mahi tahi rātou ki te whakapiki anō i te wairua, i te kaha me te momohotanga o tēnā o tēnā o rātou. I haere a Te Ōkiwa McLean ki te hui Haka and Hāngi i tū ki te pokapū o Tāmaki Makaurau i te rā nei. Anei rā tāna pūrongo. Tū ana te ihi o te wehi haka. Harururu ana te whenua, ā, ka rawe ki te rongo i tō tātou reo, te rongo te haka, ngā waiata, te rongo te kakara o te, o te kai Māori. Koinei te ngahau tuatahi a te wehi haka ki te tūmatanui mai anō i te nohonga rāhui. Otirā kua whakakotahi mai rāua ko tēnei pakihi takahāngi, e hākari ai a Karu a Puku anō hoki. Inā he 70 ōrau o ngā mahi a Te Wehi Haka i horomia e te parata. Ngā mahi whakanahau, pōhiri, mahi ki runga i ngā pōti, hōtera, ērā momo mahi katoa ko ngaro. Nō reira, me whakapā tātou ka tika mō tēnei wā, ā, nō reira, ko ia te kai, ko au te haka. Engari kāore i pērā mō te pakihi o te Hāngi Master. Tino busy rawa atu ana hau e ha, tahi wiki ko hoa au te noho te kāinga, ringi atu ana au ki waku hō i te te pirihimana, whare pirihimana, hī ana rātou ki te hāngi, āe, āe, ka haere au ki te whāngai a rātou, ka mutu ka, ka haere ki ngā hōhipere. Āpiti atu he mea waihanga tēnei kōnaki umu hāngi i te uara o te 20,000 tāra. Koina te tuatahi o te ao e hoa, ā, kia, ka haere tēnei hāngi, ā, ki wīwī, ki wāwā, ā, nō reira tunu tonu i roto i te, ā, te whenua, ā, mahia ngā toka, ā, te mānuka, nō reira, ā, kāre he, kāre he rerekētanga. Maru ana te pā o Takutai i te mahi a te tūruhi ki te whakanui i tēnei kaupapa mō Matariki e whakahaeretia ana e te Kaunihera. Tāku mahi ki te kohikohi i ngā pakihi Māori kia kotahi mai tātou i raro i te kaupapa o te Matariki, i raro i te kaupapa o Kotahitanga, kia mahi tahi tātou kia puta ai ngā whakaaro Māori ki te ao. Ko te pātai nui he wawata rānei kia piki ki taumata kē? I try au te Uber Eats, hanga nui te utu mo te Uber Eats e hoa. Tēnā pē me whai tahi Māori kamupene kia, kia whāngai a o tātou iwi i te taha kai. A Pākihi Māori mā, kia ū tātou ki te kakau o te hoe and me anga whakamua tātou ki paetawhiti. He mea hou mō te Pākehā te, te rāhui, engari tātou te Māori, pai ana. Nō reira ka haere whakamua tātou. Ka tū ēnei kaupapa ki te pokapū o Tāmaki mō te roanga o te wā o Matariki. Eke ana te kōrero ko Matariki te mātahi o te tau. Te Okiwa McLean, Te Karere.